Кырыа Боотур Былыыр-былыр олорбута эбитэ үһү хаһыҥ удьуордарыттан төрүттээх Кырыа Боотур кыһын буолуута дьиктитик кубулуйан хаалар идэлэммит. Ол курдук тымныы кыһын кэлбитин кэннэ Кырыа Боотур оройуттан муос үүнэн тахсар буолбут. Боотур соһуйан дьикти алыбыттан хайдах төлөрүйэрин толкуйдаабыт. Үрдүкү айыылартан сүбэ ыларга санаммыт. Дьылҕа Хаан ыйааҕынан Кырыа Боотур хоту сиргэ баран тымныыны уһатар аналлааҕын ыйан биэрбит. Дьэ, ол курдук Кырыа Боотур таптаабыт сирин булан ылбыт. Ол сирин Өймөкөөн диэн ааттаабыт. Бу кэрэ сир Боотур сүрэҕэр букатыннаахтык биһириммитэ. Дьэҥкир ыраас уулаах, будулҕаннаах сүрүктээх өрүһү Индигиир диэн сүрэхтээбитэ. Бу өрүс салааларынан хоту дойду араас сирдэринэн тилэри устарын курдук тэниппитэ. Өрүс аттыгар Үрүҥ Айыыттан көрдөһөн дьону-сэргэни үөскэппитэ. Бу сир дьоно-сэргэтэ олохсуйаларыгар анаан очуос таас хайаларынан Чубуку диэн кыылы сүүрдүбүтэ. Ойуурдарыгар тайаҕы, куобаҕы уонна кыыл табаны ыыппыта. Индигиир үрэҕэр дьарҕаа, сүрү быйыт диэн араас балыктары тарҕаппыта. Ол курдук Өймөкөөн олохтоохторо күн бүгүҥҥэ диэри эйэ-дэмнээхтик олоробут. Өймөкөөн аан дойдуга дьон олорор саамай тымныы кыраайынан биллэр буола сайдар. Кырыа Боотур тымныыны харыстаан тутарын иһин олохтоохтор Чысхаан диэн ааттыыр буолбуттар үһү.